dwi eisiau chi wneud squat yn erbyn y drws, a dwi eisiau drio dala am o leia 20 eiliad. A po tro ydych chi'n gwneud y symudiad yma, eisiau chi gynyddu'r amser o 20 i 30 i 40 ac yn y blaen. Reit, pan ydych chi'n llithro lawr y drws, dwi eisiau chi wneud yn siŵr bod y pen-glin ddim tu hwnt i'r bodiau, bod chi'n siap, sgwar, neis. Cefn yn erbyn y wal, sgwydda nôl, eisiau chi tiltio y pelfis ymlaen so bod popeth yn fflat ac yn nadlu yn ddwfn. Felly anadlu mewn trwy'r trwyn yn ddwfn ac allan trwy'r ceg yn ddwfn. Bwysig iawn bod eich cyhyrach chi'n cael digon o ocsigen. Bod tro ydych chi'n blino, ydych chi'n eisiau codi ar y soffa, mae o werth o. Does na byd fwy pwysig yna chi ac eich iechyd chi. Does na mond pethau positif wneud ddod allan o'r ymdrech yma. Mwynhewch! Dwi eisiau chi ystyried ysgogiant fel rhywbeth wneud ddod ar ôl i chi fuddsoddi digon o amser yn yr ymarfer. Does na neb eisiau codi oddi ar y soffa pan mae'n dywyll a mae'n oer, ond mae o werth o. Dwi eisiau chi fuddsoddi tua 6 i 8 wythnos yn bynnag ydych chi'n mynd i ddechrau, felly'r gym, neu ymarfer adra, neu ffordd personol, nes i chi benderfynu dio ddim i chi. Okay? Mae rhaid i chi roi'r ymdrech mewn. Ac y funud ydych chi'n cael canlyniad positif, fel ydych chi'n gweld cyhyr, neu ydych chi'n colli pwysau, neu ydych chi'n fwy hyblyg, dyna pryd wneith o ddod yn haws, a dyna pryd wneith chi deimlo yr ysgogiant yna.